Omubere w'omugaka oyomo rusigwa egisimaime kukebwate amache asensemo ya ikoma iyo kutoka sensemeria egesieli wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugrango county ya Nyamira kolengana n'omukonyi w'omugambi Joseph Kinaro nigonya gusira gwikabono ataramanywa asoko boli kwarure gokia ase amate eli abamwe abo basira ase kinyorekyo wesokya abanyanyimbo bo botukini go baikirana aroro nakoyorusia omubero yo nakoyoira goika asengendu ya Nyamira teaching in Faro chingaki obotuki bwachakirigwe Mangana ya chagete igoro kere mwana binde byale goetansa bikarora ase ngoro iga chingi chichiroro neli misuli kabangusa bakarangiria chitimu chinde karachia chete gotema kurigereri bakamochikoranga ime yegesime kikiale metumu negesima lakini machita iyo ime mbaroche egento ime bunegunia ekagera bakarangiria bakangakirwe simingacha togaja no muchifu onega kera tuwachete gotema mundu agaswa guchimariga bagatema kumureka bakamochikoranga nabo baroche okugoro kwa mundu so korwabwe kabetereria turangerie bitengo mbalimbali bya serikali chemara wa bankara onko korwe chiro nyabita ko igwe reporting a monto tokiro gwo tirengoro maria ngasinyuna kyo monta to ka tirengoro mini ga tirego sa chieta keruta wono njege nonko tebya serikali yaboniga igebe kobore ndikrase mugakone gachita magoroba akanyora abantu baichire gasani chamwicire sana nero chitegontenga seina mangana ni gakongetoro yagera nabo kabono mambia nanyore na abantu baichire gatinda amanyango yobekire ngoro imeningo abantu mbaro bakageire tariyo yomo babolete kurwase ebinyorebi ne igakorwe ebinyorebi mene binde biryange bona gikakora tuganyeta karatu arusiri korwari tuligererie torore gose no mobo gose nande no ndoretire nera karutwo